Šta ćemo mi danas? Evo sad pijemo kafu, dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo Jan kuhat naš grah. Jan napravi bosanski grah danas. Hoćeš ti to moći, Jan? Naučim se. Naučit ćeš? Da. Ništa, ja ću na djecu izvest malo napolje. Što? Imam ja posla još vani. Pa ću mi... Možda kovke, možda. Ja ću hljeb, a ti igra. Хорошо. Хорошо. Да, будешь мне подсказывать, учить меня будешь. Да. Danas je sunce, nema vjetra, sve je dobro. Pogoda хорошая. Pa idemo kući, ja ti ćemo napoli. Kušaj, prijatelj, pojdemo na ulicu, da? Ja. Ali kad ćete vi to rješavat? Koliko je sam sada? Pa za... 9.57. Dok je 20 minuta. 12 ili 1 sat. Dođe ljudi da postave kamere. Ti ja nešto odradi mogu da jest. Теперь куда его? А? Mm. Туда в кастрюлю? Да? Давай, Яна, нам теперь надо кира. Так правильно? Угу. Лук мой. Лук мой. Мелко надо. Что мне мелко было. Да. Мама. Как хочу туда будет вкусно. Очень будет вкусно, да? Много. Давай, готов кушать. Evo ljudi, imamo tu hljeb. Fatima je pomogla Jani da ovo ispadne ovako. Vidjećemo kako će biti kad se ispeče. Mislim da će biti ukusno. A ovdje imamo grah koji je Jana prvi put spremala. Već miruši cijela kuća. Ima tu i mesa i svega kako i treba. Šta radiš, Jana? Garuh varju. Grah variš. Ti sad zaprška, jel? Da. Грах є код уша, гей. Ой, перший раз. Я перший пут. Мора некад бути перший пут. Стач, от імамо кукурузе, видите. Ау. Ау. Како мируші грах. Ево, люди, грах є готов. Яна є ту вец навадила, що нас има машала.
Evo ga i hljeb, domaći. Eto, bujrum, ko hoće, ko neće, ne mora.